Amanos dağlarındayız ve Deliçay kenarındayız Hatay DÖRTYOL'da. Bugün burada iftarımızı yapacağız. Bugün günlerden 9 Mart 2025. İftar için, akşamı burada geçirmek için yine doğaya çıktık ve iftar hazırlıklarımız başladı. Birazdan iftarımızı yapacağız. Bizi takip edin. Amanos dağlarındayız ve Amanos dağlarında Hatay DÖRTYOL'da Deliçay kenarındayız. İşte ateşimiz, kampımız başladı. Gece buradayız. Doğada iftarımızı yapıyoruz. Ezan okundu. Evet, yemeğimizi yiyoruz artık. Bugün akşam buradayız. Bizi takip edin.